Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Bang Tuser, si tukang servis. Oke, dalam kesempatan kali ini akan saya bahas masalah kompresor AC mobil. Pemirsa channel Mandiri Gemilang dimanapun Anda berada, semoga sehat selalu. Kompresor seperti apakah yang masih bisa diperbaiki? Kompresor kehabisan oli, kompresor macet, ataupun kompresor bocor. Bagi kawan yang baru menonton channel ini, silahkan subscribe untuk dukung channel ini terus berkarya. Jangan lupa aktifkan loncengnya untuk update notifikasi video terbaru dari channel ini. Semoga ke depan channel ini bisa menyajikan konten yang lebih bagus lagi. Oke, ini namanya truss bearing di dalam kompresor. Komponen ini sering kita jumpai atau sudah tak asing lagi bagi yang sering menyaksikan pembongkaran atau perbaikan bagian ini berfungsi untuk dudukan sebuah as kompresor itu sendiri, baik yang belakang ataupun yang depan. Bila kompresor kehabisan oli, maka truss bearing inilah yang paling kena. Coba kita perhatikan bagian tengahnya itu atau tempat laker melingkar itu sendiri, itu sudah tergerus atau aus karena putaran kompresor. Ini bisa kita balik pendes dari laker melingkar ini sendiri, dan bila perlu dikasih kertas laktun. Tujuannya supaya as kompresor ini sendiri tidak ada speleng. Kemudian ini bagian dari piston kompresor, dan ini berjumlah 5 piece. Ada yang 3 piece namun agak besar diameternya. Ada juga yang model rotari seperti kompresor Sanden, baik yang 505, 507 maupun 508. Apabila kompresor kehabisan oli, maka yang terjadi kompresor ini sendiri, terutama bodi kompresor ini panas, dan panasnya itu kadang melebihi dari suhu standar. Suhu standar yang seperti apa? Ketika kompresor bekerja, bodi kompresor itu sendiri tidak terlalu dingin, bahkan sampai mengembun, dan tidak juga terlalu panas, jadi hangat-hangat kuku. Bila kompresor ini panas, maka seal dari kompresor ini sendiri, baik yang dari seal body, shaft seal, ataupun valve seal, itu akan lebih cepat kalah atau memperpendek masa pakai. Bila panasnya ini berlanjut, maka piston ini sendiri bisa berubah dari ukuran presisinya. Seperti kita ketahui bersama bahwa suatu logam bila terkena panas yang berlebihan, maka yang terjadi logam itu sendiri akan berubah bentuk dari ukuran aslinya. Karena ukuran yang sudah tidak simetris, maka yang terjadi adalah tergerusnya piston itu sendiri maupun dinding pistonnya. Bila hal ini sudah terjadi, maka akan mengurangi kompresi dari kompresor ini sendiri. Jadi kompresor lemah berasal dari hal seperti ini yang dibiarkan secara terus-menerus. Sering juga kita mendengar kompresor sudah ngopos karena ada yang berkurang dari material kompresor ini sendiri. Pertanyaannya, apakah masih bisa diperbaiki? Bisa tidaknya ya harus dibongkar terlebih dahulu, apakah keseluruhan atau hanya 1-2 pistonnya saja, dan itu nanti bisa dicarikan kanibalan kompresor yang sejenis. Bila lebih dari 2, ya lebih baik diganti yang baru, karena perbaikan ini hanya untuk kompresor yang belum terlalu parah. 80% masih bisa diperbaiki. Sering kita mendengar AC dingin belum tentu sehat, sedangkan AC sehat sudah pasti dingin, karena freon itu sendiri kalau tidak ada kebocoran itu akan bertahan lama. Namun untuk kompresor ini sendiri, khususnya oli yang melumasi piston,
itu akan habis duluan seiring pemakaian AC mobil itu sendiri. Sistem kerjanya seperti ini, naik turun secara bergantian, jadi saling mendorong atau saling memberikan kompresi antara piston satu dan piston lainnya, dan itu jaraknya juga tidak terlalu lebar, dalam artian sebelum piston ini turun sudah disusul piston lainnya, jadi kompresi ini akan terus tercipta untuk mensirkulasikan freon menuju kondensor, kemudian ke ekspansi. Di dalam ekspansi ini proses pengkabutan freon terjadi, diharapkan kompresi dari kompresor ini tidak loyo atau kehabisan tenaga. Setelah dingin tercapai, maka tugas dari ekspansi atau termistor untuk memutus aliran arus yang menuju ke magnet kompresor, sehingga kompresor diberikan waktu atau jeda untuk istirahat sejenak untuk memulihkan tenaga. Di saat itu pula oli kompresor ini sendiri berkumpul atau kembali ke muara asal untuk digunakan melumasi piston ini sendiri ketika nanti digunakan atau kompresor berjalan. Bila kompresornya sudah oke, maka yang perlu dicek yaitu kondensor, dan kondensornya ini tidak boleh terlalu berat, nantinya juga kompresor ini lebih berat lagi untuk bekerja atau menghasilkan kompresi. Oli dari kompresor itu sendiri bila kurang juga kompresinya tidak bisa maksimal. Bahkan saya juga sering menemui kompresor agak kasar, setelah saya isi oli sama isi freon kembali, kompresor bisa halus seperti asalnya. Dapat saya simpulkan kompresor ini belum parah dan hanya kehabisan oli, dan untung saja masih bisa diselamatkan, jadi belum terlambat. Kalau kasusnya belum parah masih bisa diselamatkan. Namun fakta di lapangan yang sering terjadi, asal masih dingin belum mau atau untuk melakukan perbaikan ke bengkel, karena kalau kompresor itu sudah rusak maka yang terjadi tidak hanya kompresornya saja yang diganti atau yang diperbaiki, ada kondensor yang perlu diperhatikan, dan kondensornya itu sendiri tidak boleh mampat. Kalau modelnya multiflow itu sangat riskan sekali, bahkan kemungkinan terburuk ganti kondensor, karena gram dari kompresor itu sendiri bila sudah terlalu lama akan mengerak di dalam kondensor. Jadi kompresor yang kehabisan oli, kompresor macet total, bahkan bisa membuat string atau fan bel kompresor itu sendiri putus karena macet dan diputar oleh karkas mesin ketika mesin menyala tanpa kita sadari. Berbeda lagi dengan kompresor yang bocor. Kalau kompresornya itu normal, bisa jadi karena faktor pemakaian atau masa pakai yang sudah lama. Jadi banyak masalah dari kompresor ini sendiri, seperti kompresor macet, kompresor bocor, atau kompresor yang kehabisan oli. Berawal dari kompresor yang kehabisan oli menimbulkan beberapa masalah. Seperti kita ketahui bahwa kompresor ini sendiri harganya tidaklah murah, jadi sebisa mungkin untuk menjaga atau merawat AC mobil sesuai yang direkomendasikan, yakni minimal 20.000 km atau setara 1 tahun sekali. Coba kita perhatikan pada dinding piston kompresor ini. Itu artinya kompresor masih bisa menghasilkan kompresi.
Selain itu juga ada faktor dari klep kompresor ini sendiri, baik yang depan maupun yang belakang. Kalaupun untuk sanden itu klepnya hanya satu, letaknya di belakang. Seperti halnya dalam kompresor Xenia Li atau 1000 cc, ini kompresornya macet, dan setelah saya bongkar tidak ada baret sama sekali, baik dari as kompresornya, metal dari kompresor ini juga masih aman, terbukti tidak melukai as kompresor tadi. Dan ini pistonnya juga masih bagus, semuanya saya cek juga belum ada baret sama sekali, dan ini artinya kompresor bisa dipakai kembali. Meskipun awalnya macet, namun kenyataannya setelah saya bongkar belum ada cacat sedikit pun. Oke, terima kasih, semoga video singkat ini bermanfaat. Jika kawan semua menyukai video ini, jangan lupa subscribe untuk dukung channel ini terus berkarya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih telah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.